Mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang ană kuar pơblah khăp ing anih ta jĕ. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh tơlơi hơdip ană mơnuih mơ̆ lăn anai hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, samơ̆ ta tơlơi kơt ôh, ta hơdip čang čê ană ayŏng adơi. Yua anŭn met wa ah, tơlơi anai mơi tui mă tơlơi phrâo, tơlơi pơhing anai lĕ rĭm hrơi mông, mơi ƀu hmâo pơdơi ôh. Yua dah anih mơi dŏ anai lĕ, yua dah kâo pô, lu čô ayŏng adơi ta lĕ, đuaĭ yua kơ tơlơi tap. Đuaĭ yua kơ tơlơi čuă. Yua anŭn anai, mơi ƀu hmâo pơdơi mông ôh jing, mơi pơdah đĭ hăng tơlơi kơnuk kơna Yuan, ñu hmâo tui ngă sat kơ ană čư̆ pê ta. Yua anŭn anai, hrơi anai kơ mơi hmâo mă mơ̆ng anih tỉnh Đắk Nông. Mơ̆ ñu mă lŏn kơ ană plơi pla. Wơ̆t lŏn Jrai, wơ̆t lŏn Yuan, dơ̆ng Yuan ñu mơ̆ng pô mơ̆. Tơlơi rŭng răng hăng tơlơi pơčăm pơpiêng, lu mơta ta ƀuh. Truh pơ anih Đắk Tô. Yua anŭn ră anai ta đưm đă ră hlâo dih ta ƀuh ñu sua lŏn anih Tây Nguyên ta. Lŏn tai tơ prŏng. Hơnai anih ta lŏn Tây Nguyên ta abih laih. Glĕ tlâo ta djel kyâo pơtâo ta. Ƀu ƀuh ta dŏ anŭn dah. Yua anŭn hơnai ñu dŏng mă kơnăm Yuan, dŏng kơnăm Yuan ñu dah. Anŭn hơnai mơ̆ng anai pơ anăp dŏng ană plơi pla Yuan ñu abih hmua. Abih glĕ ngă laih ană plơi pla. Laih dŏng ñu mơkŏ lŏn sang ană plơi pla ñu dŏng. Anŭn ră anai ƀing ih krăp lăng ih ƀuh yơh. Yua kơ tơlơi anŭn, tơlơi anai lĕ hlâo adơi ñu či tlưh yơh. Tlưh anŭn pă lĕ pơtlưh kơ ñu. Met wa. Dăng ană ayŏng adơi plơi pla kơ ñu pô yơh, tlưh tơ ñu pô. Yua anŭn blung hlâo kâo bơni kơ ta ƀă anih ta ƀă blai kâo kiăng ruă ruê lu mơta hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Laih dŏng rĭm čô čar ring kah hil anai tơ ñu pô. Yua kơ ñu ƀu thâo ôh hrơi mơgi hiư̆m pă či jing. Yua anŭn met wa. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh lu tơlơi rơngot mơ̆ ayŏng adơi ană kuar ta hơnai lĕ. Kơ tơlơi rơngot hning hăng tơlơi đaŏ Ơi Adai. Ta pơmĭn tơlơi đaŏ Ơi Adai lĕ hmâo gŏp, hmâo phung djuai yơh ta mĭn. Samơ̆ ră anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Mơsĕ hăng ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Yua anŭn djăp plơi, djăp anih, kâo tui duah, tui lăng, tui tơña kơ ayŏng adơi met wa ta ƀing tơpul djăp bruă ta. Hơnai. Rĭm čô, kơ ană čư̆ pê ta ƀing mŭt akŏ Yuan plư. Hiư̆m pă ƀuh dăng ta ană ayŏng adơi plơi pla ta kăn hiăp tơ mơ̆. Yua hơget? Yua ană ƀing ayŏng adơi ta lĕ. Ñu ƀu hiăp tăm gơ̆ lĕ yua lĕ ƀing gơ̆ tơlơi đaŏ, ƀing gơ̆ lĕ ƀu mŭt hrăm hăng tơpul ƀing Yuan kiăng kơ ôh. Yua anŭn ñu lĕ. Tơdah ñu mŭt tăm lĕ ñu hiư̆m pă ñu lĕ, ñu mŭt tăm lĕ ñu lĕ lĕ. Jing anŭn lĕ jing kơnŏ hrăm. Ƀu hơdră kơ kơnuk kơna đảng cộng sản. Kiăng tơ ta ƀuh, kiăng ta lăng. Tơlơi đaŏ ha sa đôč. Samơ̆ bruă ngă. Ayŏng adơi ană kuar ah. Tơdah ƀing ih ngă anŭn ñu ƀu găl ôh. Ƀu djơ̆ ta đaŏ Ơi Adai. Pô pơhiăp Ơi Adai lĕ ƀu hmâo kah mơnuih ôh. Brơi ih thâo. Đaŏ Tin Lành mơ̆ng anai tŭ, đaŏ Thuần Túy tŭ, đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ tŭ, đaŏ Hội Thánh Tin Lành, Hội Thánh kơ lĕ tơpul kah tơpul Phúc Lâm tŭ, abih bang. Ha sa đôč. Ta đăm pơkah ôh. Samơ̆ ră anai kơ ƀuh lu mơta ayŏng adơi ta đăm pơkah wơ̆t kơ čar Mi kar kaĭ mơ̆ ƀuh dăng ta ayŏng adơi ta kăn hiăp tơ mơ̆. Lăng mơsĕ hăng arăng. Laih dŏng ñu lĕ hiăp lĕ lĕ, hiăp ta ƀing soh anai ñu lĕ. Anŭn ta lĕ lăng tơlơi đaŏ ta ta ka pô hlâo, pô hlơi thâo kơ pô hlơi ôh, sơdao ƀơi anăp Ơi Adai. Kơnơ̆ng ta pô ih ta thâo ta mưn, ta ngă hiam kah. Laih ta pô ih ta mưn, ta hơdip la tĕ, kơnơ̆ng kơt ta soh. Ta abih bang ană mơnuih ta kơnơ̆ng tơlơi khăp pap Ơi Adai. Samơ̆ ta pơphat kơđi dăng ayŏng adơi ta pô dih ƀu hiam mơ̆, kâo ih hiam. Tơlơi anai, rơngot ñu, ta ƀuh tơlơi lu tơlơi anai rơngot kơ ayŏng adơi plơi pla. Nhất ñu ƀing tơpul kơ kiă kriê kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Ñu mưč mač kơ dăng čơrê ană čơrê pê ta, ƀing ayŏng adơi ta ƀu mŭt kơ tơpul ñu. Ƀuh ta tơm ayŏng adơi ta kăn hiăp tơ mơ̆ huĭ mơ̆. Sa lĕ huĭ, dua lĕ pơrơmut. Kâo ƀuh lu mơta tơlơi đe, kâo mă bruă anai lĕ, jing kâo thâo mă mơ̆ng kring Phú Yên. Truh pơ Kon Tum. Tơm ană čơrê ta pê ta anŭn kâo ƀuh. Rĭm čô pơyă bruă. Tơña pô dih, tơ mơsĕ. Tơña pô dih mơsĕ. Jing tơlơi anŭn wai ñu tơbiă đe, tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng adơi ah. Tơlơi anŭn jing mă mơ̆ng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản. Ñu kăl hĭ pih yơh. Tơdah ñu ƀuh ih mơñum ia tơm pô. Hmâo tơlơi đaŏ ƀu mŭt hăng tơpul ñu, ñu lĕ lĕ pô anai ih lĕ. Jing mơnuih ƀu hiam yua anŭn ană plơi pla ta kơ huĭ. Jing ƀuh dăng ayŏng adơi ta pĕ đuaĭ jing ƀu kiăng hiăp ôh. Ƀuh răng krah, răng krah lăn kăn tơña lơi. Ih ƀuh. Pơ ta mĭn tơlơi đaŏ lĕ hai sa Yang Krist sa. Tơlơi đaŏ ih mơ̆ng kơnung djuai lu. Pơ ta pơmĭn lăng anŭn ta tui hĭ ƀing Yuan hă ƀôdah ta tui kơ tơlơi đaŏ ta pô. Yua anŭn brơi tơlơi thâo mơ̆n, ƀuh klă ayŏng adơi ah. Yua dah tơlơi anai lĕ, ƀu djơ̆ kâo pô ôh, tơlơi hiăp tơlơi lĕ, jing ayŏng adơi tui duah, tơlơi tơña mơ̆ng anih Việt Nam, ƀu hmâo lĕ lu ƀing tơpul pơtlah đuaĭ hĭ. Ƀu yua ƀu hmâo mŭt hăng tơpul Yuan kiă kriê anŭn, anŭn yơh. Ƀu khĭn bưp hiăp tơm, dah mŭt ta bưp ta lĕ, arăng huĭ. Đa lĕ pơtư̆ plưh mrŏ ngă anai. Đa lĕ ñu tơm hĭ pô anai ƀuh tlĭt ƀuh hiam ƀuh jing mŭt tơpul anai mŭt tơpul adih. Yua anŭn. Anŭn kâo kiăng pơtă kơ met wa ayŏng adơi plơi pla ta ƀing ih anăm dlăng, tơlơi đaŏ ih anăm dlăng kơ ƀing Yuan kiă kriê ôh. Sa, dua, tơlơi đaŏ ih anăm dlăng kơ mơnuih pơkŏn pơhiăp brơi kơ ih ôh. Tơlơi đaŏ ih pô pơtlaih ih pô. Tơlơi đaŏ yơh khŏm thâo čum mơnuih, tŭ čum mơnuih, tơlơi đaŏ yơh khŏm thâo gum gôp. Anăm pơkah mơnuih ôh. Tơdah pơkah mơnuih lĕ tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ tơbiă mơ̆ng Yuan, tơlơi đaŏ anŭn, tơlơi đaŏ lŏn ala kơ ñu tui anŭn. Yua anŭn. Lĕ wơ̆t ƀing čar Mi kar kaĭ mơ̆n. Ayŏng adơi ah met wa. Tui kâo ƀuh lu dăng ayŏng adơi ta dŏ čar Mi tơi. Hơnai ƀuh dăng ayŏng adơi ta dŏ rơbat anai rai hơnai, ƀu kŭt hiam tơm ƀuh weh ƀô̆, weh ƀô̆ hĭ. Đa lĕ biă đuaĭ mơ̆ng sang jơnum ană čư̆. Đa ƀuh lĕ kăn weh kăn hiăp tơm mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn anŭn tơlơi hơdip ta tơdah ta kiăng ngă kơ̆ng lian, tơdah kiăng ruă ruê. Anŭn ƀu pơhiăp Yuan, ih kiăng mă rơmung, ih hmâo mŭt amăng rơmung hĭ, hmâo mă rơmung lĕ. Tơlơi hơdip mơnuih ta kar kaĭ mơ̆n. Tơdah ih kiăng ngă kơ̆ng lian, ƀôdah ih kiăng ñu tui ih, tơdah ih kiăng hmư̆ ñu hmư̆ hiăp ih, ih khŏm pơdah kơ bruă ih ngă. Khŏm tŭ jum kơ ñu hlâo. Ƀu djơ̆ ñu ôh tŭ jum kơ ta hlâo. Yua anŭn, abih bang mơnuih ta mơsĕ sôsel. Ta khŏm tui tŭ jum arăng. Anŭn anai kâo pơhmutu sa čô, pô tui ĕp ƀing ñu lĕ git gơyâo. Yuan pô pơhiăp Yuan đi tìm bạn bè. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ pô dih ayŏng a đa lĕ ñu hmâo git gơyâo lu pơmă, kâo hiư̆m pă kâo hmâo, kâo nao ĕp lĕ kâo ñu lĕ. Samơ̆ nao ĕp kơ rơbat tơ jơlan yơh ĕp git gơyâo. Ñu rơbat ƀu kiăng hiăp hăng arăng ôh kơ ĕp tơlơi rơbat lĕ đŭt lĕ rĭ hrơi hrơi tơmâo ôh. Pơ sa čô hiư̆m pă sa čô. Sa čô anŭn pă hao tlâo rơmăč, pă ñu nao pă ñu dŏ, ƀu hmâo pơđĭ pô sa dua lĕ. Ƀuh ta arăng lĕ ñu hiăp tŭ arăng hlâo. Ta kiăng ĕp git gơyâo, ta kiăng tŭ jum, ta khŏm hiăp tŭ arăng hlâo, ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn. Ƀu hmâo ôh pô hlơi lĕ kiăng tơ ta ĕp git gơyâo kiăng hmâo pơgăp anŭn. Brơi arăng hiăp ta hmâo. Ta khŏm hiăp mă arăng hlâo, tui duah, tui tơña arăng, arăng tui duah tơña ta. Ta kơmpŭ kơ arăng, arăng kơmpŭ kơ ta. Tơdah ta sa čô mơnuih ta ƀuh ayŏng adih ƀôdah adơi adai, ƀôdah ta kơmpŭ kơmpŭ ôh. Pô adih kăn thâo ta ñu kơmpŭ ta lĕ. Tơlơi pơkhăp ung mô̆ mơsĕ ayŏng adơi. Tơdah ih lĕ ih khăp sang anŏ, ih kiăng tui ĕp sang hmâo git gơyâo. Hmâo phung găp. Hmâo anăp, hmâo bơnai, hiư̆m pă, hmâo git gơyâo. Ih khŏm hiăp ƀơ̆n ñu hmâo. Samơ̆ ih khăp ih kơ arăng, samơ̆ ih ƀu hiăp, thâo hiăp hiư̆m pă pô dih ñu thâo mơ̆ krăn ih, ñu khăp, ih khăp kơ ñu. Yua anŭn, tơlơi anai kơ ta, tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn. Ta khŏm thâo mơ̆n kah, anŭn kah ta thâo krăn. Ta lĕ kiăng hmâo găp đôč, ta ƀu kiăng hiăp hăng arăng. Ta kiăng hmâo gơnam đôč, ta ƀu kiăng ngă ôh. Kiăng arăng kơ ngă pơ kơ ta, dleh mơ̆ arăng ngă pơ kơ ta ayŏng adơi plơi pla. Ră anai lu ayŏng adơi plơi pla, ih ta sa đaŏ Ơi Adai đôč bĕ. Đaŏ Ơi Adai, sa đaŏ Ơi Adai yơh. Anŭn anai ta lĕ sa đaŏ Ơi Adai yơh. Ƀu thâo ayŏng pơ adih, ƀu thâo adơi pơ anai, ƀu thâo pô adih, thâo pô adơi pô anai, hiư̆m pă arăng lĕ ta. Jing tơlơi đaŏ anŭn rơwen. Ƀu thâo pơhơdip mơnuih ôh. Čơ anŭn, sĭt anŭn kâo rơwen anai lĕ jing ƀu đah đơi kâo pap ñe ƀing ih pơmĭn kơ lĕ, wơ̆t kâo pô kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi pơhiăp anai lĕ Yuan lu ayŏng adơi ta, tui duah adơi tơña ruă ruê lĕ, đa lĕ đaŏ đôč, ƀu thâo krăn kơ bruă lŏn ala ôh. Pơ tơdah lĕ sa đaŏ kơ Ơi Adai ñu brơi kơ ană mơnuih trŭn mlan lĕ. Ih lăng hră ƀơ̆ng phun dơ̆ng ta thâo. Ta thâo yơh. Hră phun dơ̆ng ñu khŏm hmâo lŏn ala. Khŏm hmâo pô khua. Čang tơ ah. Ană kuar. Anŭn tơlơi anai kâo ƀuh kâo tơ pơmĭn, pơmĭn tơ kâo ƀuh ayŏng adơi met wa, khŏm tuan ta tơlơi ñu pơhiăp. Kâo tơ pơmĭn lăng tơlơi pơhiăp. Tleh yơh, ta ruă kŏ yua mơ̆. Yua hơget lĕ. Tơlơi anai jing mŭt hăng kơnuk kơna Yuan. Kăl hĭ abih yơh, tơm anŭn tơlơi ta thâo hluh. Ñu khuă hĭ abih, tơm anŭn tơlơi ta ƀuh anŭn. Nao pơ Mi kar kaĭ, sa đaŏ đôč. Brơi arăng mă bruă pơ kơ ta. Hiư̆m ta pơmĭn lăng arăng, hiư̆m arăng hmâo mông rơbeh arăng tơ mă bruă pơ kơ ta, ta ƀu hmâo nao hlâo ôh. Yua anŭn. Anŭn đa lĕ ƀuh, ta Ta bruă ta mơ̆ng kiăng mơ̆ng thŭn 2001 laih. Anŭn yơh bruă thŭn 2001 tơpul ta huă asơi, hiư̆m ta huă mă sa wăt tơ čă. Ƀôdah tlam dŏ kiăng huă ta. Yua anŭn bruă ta ngă ngă nao tơ kiăng kah ta lui. Ta pơdah ta nao kơ tơlơi tŏng sô̆ arăng ngă sat ta. Blan anai tơm ni arăng ngă sat, blan anai tơm ni ngă sat. Hrơi anai pô anai arăng mă taih. Hrơi kơdih plơi dih arăng mă taih. Anŭn kah ta pơdah kơ bruă ană tring plơi pla. Anŭn ta đăm lĕ luh kơnuk kơna Yuan ñu plư kơ ta ôh. Ih ƀuh Yuan ñu kăl abih, ñu ƀu brơi ôh. Ih ƀuh Yuan tơlơi kơnuk kơna Yuan ñu thâo đĭ piar. Ih ƀuh ră anai ană plơi pla ñu tŭ ơm kơ ñu pô. Mơ̆ tŭ ơm. Yua hơget? Yua abih bang Yuan pia, pơhiăp ñu lĕ. Tơlơi sĭ mlĕ, tơlơi buih ƀơ̆ng, tơlơi puă, tơlơi bruă ngă ñu Yuan pia ta yăm čăn tơ čô. Ta kơnơ̆ng juă tơkai hơnih đôč. Yua anŭn ayŏng adơi. Tơlơi anai. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai ta hiư̆m ta mưn mă wơ̆t tơlơi đaŏ bruă ngă. Tơdah tơlơi ƀuh kâo anai ƀu kiăng ôh. Tơdah pơ Ơi Adai ñu brơi ta mơ̆ tơlơi rơngai kơ ta kiăng ngă. Ñu kiăng ta mưč kơ ñu hă ƀôdah ñu kiăng ta kơmpŭ. Ñu pơjing kơ ta, ñu kiăng ta kơmpŭ kơ ñu. Mrô sa, dua, ta, ñu kiăng kơ ta hmâo kơmlai. Ta hmâo gŏp. Tơdah ih nao mă ñu arăng pia ƀu prăk tơlang mơsĕ mơ̆. Tơdah sa čô hmâo prăk mơ̆ dua mơ̆ng lŏn. Sa čô lĕ thâo sĭ mlĕ. Pô sĭ mlĕ lĕ yơh Ơi Adai bơni kơ ñu. Anŭn, lăm sa čô arăng brơi dua, arăng dua, arăng brơi pă. Pui sa čô hmâo ƀơ̆ng prăk tơlang hiư̆m pă dua hrơi ƀơi lŏn huĭ rơngiă. Tơlơi đaŏ đaŏ hmâo pha rơngiă. Anŭn anăm pơmĭn ôh bruă anai ta lĕ ta sa đaŏ đôč. Tơdah đaŏ, sa tơlơi hiam, tơlơi đaŏ anai jing kiăng ta thâo tơlơi phiăn. Ơi Adai ñu brơi rai ană Yêsu Krist trŭn ƀơi lŏn ñu kơ̆t ñu kiăng ngă. Ta thâo mưn kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Abih bang bruă kơ̆t ta ƀu dưi ngă ta tŭ kơ Ơi Adai kơ tơlơi dŏ sat ta, dŏ ta ƀu thâo ngă ôh, dŏ ta soh sat kơ ta. Anŭn ta tŭ Ơi Adai kơ yơh. Tơlơi anai ta ruă pran jua kơ ană kuar plơi pla. Wơ̆t ƀing pơ Mi, wơ̆t ƀing lŏn čar Việt Nam, lu ayŏng adơi ta dŏ mă anih anai. Anŭn tơlơi anai anai ƀiă mơnuih đôč kiăng pơdah, huĭ arăng hil, huĭ arăng nač. Samơ̆ tơ kâo pô anŭn. Abih bang ayŏng adơi ah. Dŏ bruă hăng tơlơi gêh găl. Kâo ƀu hmâo đŏm nư kơ pô hlơi ôh. Dah ta đaŏ, rĭm čô ta, pơplông tŏng đuaĭ sô sel, kơnơ̆ng nao ƀơi anăp Ơi Adai čô. Bruă djơ̆ ta lĕ djơ̆, bruă ƀu djơ̆ ta lĕ ƀu djơ̆. Anăm lĕ ôh bruă ƀu djơ̆ ôh, ta lĕ hĕ djơ̆, ta hăng ñu hmâo pha rai jing sa. Yua anŭn. Yua anŭn đa lĕ ƀuh ih anăm ƀuah kơ arăng ôh, abih bang bruă, bruă arăng, arăng bruă arăng. Pơ tơdah ih hmâo ƀuah kơ ñu, ih hmâo lĕ ôh kơ ñu. Hiư̆m pă ñu kơ thâo krăn kơ bruă ñu ngă lĕ. Tơ kâo pô tơdah. Ƀu hmâo pô lĕ, pô lĕ kâo soh, kâo ƀu thâo krăn ôh, bruă kâo ngă, kơ̆t kâo soh. Anŭn ta khŏm hrăm anai rai. Hmâo, ƀu dưi ƀuah. Ƀu djơ̆ ƀu hmâo, hmâo mơ̆. Ƀu dưi ƀuah năng ƀuah mơ̆. Anŭn tui năng tui, gưt năng gưt mơ̆n. Yua anŭn. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi, mông anai hlâo abih mông kâo pap ñe. Anŭn, hmâo mơnit mông kâo ruă ruai lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi hơdip kơ ayŏng adơi plơi pla ta anai, kiăng hmâo tơlơi gum gôp, kiăng ta thâo krăn kơ Ơi Adai. Ta anăm lăng kơ ƀơi lŏn, ta krăn lăng ană mơnuih lĕ mơ̆. Ta mưn kơ ta pô, abih bang. Mơ̆ng anai ih, abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ih.